Анлӑ тавракурӑмлӑ, хастар та мал ӗмӗтлӗ студентсемпе ҫамрӑксем ҫак кунсенче Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Атӑл ҫинчи республика форум вӑхӑтӗнче вӗсем промышленноҫ предприятийӗсене ҫитсе килӗҫ, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнса хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлӗҫ. Унсӑр пуҫне чӑвашсен авалтан упранса юлнӑ хӑйне евӗр йӑли-йӗркипе, халӑхӑн пуян историйӗпе, ал ӑсталӑхӗпе тата ҫут ҫанталӑк илемӗпе паллашма пултарӗҫ. Анна Бакаева Чӑваш Ене Орлов тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Ҫамрӑксен правительствин председателӗ пулнӑ май форум иртессине пӗлсен тӳрех килме шутларӑм тет. Раҫҫей кунӗ умӗн ҫакӑн пек пысӑк мероприяти ирттерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ тет хастар. Халӗ эпир Раҫҫейрех курмалли-канмалли майсем чылай пулнине, пирӗн ҫӗршывра чылай наци халӑхӗ пурӑннине, вӗсен хӑйсен кашнин йӑли-йӗрки пулнине ҫамрӑксене ӑнлантарса парас енӗпе тимлетпӗр. Форум вӗҫленсен Мускавра Атӑлҫи кунне ирттеретпӗр. Паллах, унта ҫак форум пирки, Чӑваш Ен пирки ыттисене те каласа парӑпӑр. Атӑлҫинчи республика форум кӑҫал пуҫласа иртет пулин те, хутшӑнакансенчен кашниех хӑйне валли мӗн те пулин ҫӗннине уҫасси иккӗленӳ ҫук. Пӗрисем хальхи йышши чӑваш тумӗсем тӑвакан дизайнерсен ӑсталӑхӗпе паллашӗҫ пулсан, теприсем чӑваш ҫырулӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӑсталӑх класӗсене хутшӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех промышленноҫ предприятийӗсене ҫитсе килӗҫ тата ытти те. Паянхи форум питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем паянхи мероприятие пысӑк йышпа хутшӑнаҫҫӗ. Программа питӗ пуян, секцисем нумай. Чӑваш культурипе, чӑваш литературипе, чӑваш чӗлхипе, историйӗпе, йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ ыйтусене эпир те хастаррӑн сӳтсе явасса шанатпӑр. Ҫак форум кашни ҫул иртсессӗн питӗ аван пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Атӑл ҫинчи республика проекта хутшӑнакансене саламланӑ май форума ҫитейменнисем те онлайн мелпе унта хутшӑнма пултарасса, ҫак икӗ кунта пирӗн республика ҫинчен чылай кӑсӑклине пӗлме май пуррине каларӗ. Сӑмах май, Республика на Волге РФ сайтра асӑннӑ форумпа ҫыхӑннӑ мӗнпур информаци упранать. Кунта ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма та, чӑваш ташшине вӗренме те май пур. Форума хутшӑннӑ кашни ҫамрӑках кун пирки калакан сертификата тивӗҫӗ. Чи лайӑх проект хатӗрлекенсем вара дипломсемпе парнесемсӗр пуҫне ятарлӑ грант та выляса илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.